Wawancara ayam. Wawancara Ayamnya wawancara. ayam sama yang punya. Halo guys. Namanya Boni. Warna di daerah Condet. Condet. Ini dia ayamnya. Namanya siapa? Ayam. Nama ayamnya siapa? Apa nih? Namanya belum punya nama, mau dikasih nama No Weekend sih. Tuh. Alat. Ini ayam apa nih? Ayam apa? Ayam Bangkok. Dari mana nih ayam? Ini ayam Bangkok dari Bogor. Sekarang lagi ganti bulu, ganti mabung pertama. Ini buat diadu ya? Buat ketangkasan aja, olahraga. Kalau diadu menang nggak nih kira-kira? Lu mau ngalahin gua? Lu mau ngalahin gua? Biasanya sampai umur berapa kalau ayam Bangkok ini? Kalau ayam Bangkok ini nggak terbatas sih, sampai sampai dia bosen aja biasanya. Kalau udah bosen dia udah cukup tutup usia. Makannya apa nih makannya nih? Makannya jagung halus sama beras merah biasanya. Gitu. Biasanya ekstra foodingnya telur puyuh, tomat, biasanya gitu. Oke guys, kita ke ayam satu lagi. Ayam kate. Masih bersama Mas Boni. Nah, ini ayam kate. Ini dari mana nih asalnya ya, Mas? Ini dari toko deket-deket sini, Oh, toko burung. Kredit ya? Toko Oh. burung dekat sini. Bisa kredit, Mas? Bisa juga sih. Ini makannya apa nih? Ini makannya ya seadanya aja, kadang ada apa yang ada di lemari tuh ikut juga. Ada dedek. Ngopi juga nih ayam ya? Kalau inget dikasih makan, kalau nggak inget dia paling itu aja teriak-teriak kokok-kokok lapar gitu. Ini kalau suara kokoknya gimana? Suaranya kecil sih, kokoknya agak kecil gitu, high gitu suaranya. Coba disuruh kokok, bisa nggak? Nggak bisa kalau lagi begini nih. Dia kalau lagi di kamera gitu kadang nggak mau gitu. Ini ayam kate namanya ya? Ayam kate. Dari? Ya, kurang tahu juga saya. Ini udah umur berapa nih, Mas? Ini umur 8 bulan. Udah lama melihara ayam gitu. Saya hobinya dari kecil. Ya, Gitu. dari kecil. Hobi Kalau aja. binatang yang lain, Paling burung, ada burung kepodang di dalam situ yang warna emas itu. nih guys, ayam kate. Ini buat ini aja ya, Buat bukan hiasan aja. Hiasan dinding, hiasan di luar rumah aja. Ini nggak berguna sih guys, ini konten ini jangan ditonton ya. Masih ada nih Mas nih. Ini burung Ini apa nih? Burung kepodang dari Monyet ya? Dari Belitung. Oh, Kura-kura. Dulu sih kata orang kura-kura. Saya dari mana burung ini? dari Belitung. Oh, dari Belitung. Gimana bawanya waktu itu? Bawanya jam-jam aja. Saya masukin ini aja. Kuat sih. Masukin itu kotak aja, masukin dalam tas. Ya kalau dia lolos, alhamdulillah. Kalau nggak lolos, masya Allah gitu. Kasihan burungnya waktu itu ya. Iya, bagus sih bulunya. Sudah sering begitu Mas ngerjain gitu. Udah berapa kali sih? Bohongin petugas bandara. Bukan bohongin sih, saya kan berusaha. Kalau dia mau ditangkap ya saya pasrah. Itu sampai itu kalau udah diambil ya sudah, berarti saya nggak rezeki gitu loh Mas. Halo petugas bandara. Kalau Bapak ini berangkat, tolong dicek ya. Mukanya tolong dikasih tanda merah ya. Biasanya yang dibawa ini nih ya. Ini kan Bapak. nggak dilindungi, barangnya masih banyak. Kalau dilindungi saya nggak masukin konten ini. Burung apa namanya? Kepodang emas. Kepodang emas. Tuh. Waduh, warnanya Dia makanannya tangan kadang-kadang. warnanya tuh. biru ya. Makanan jari-jari tangan tuh, makan jari tangan tuh. Kalau urusan jari tangan makan dedek. Tuh. Yang ada aja, kalau nggak ada ya pasrah aja di dalam kandang gitu, suaranya kayak gitu. Tidurnya kan. jam berapa Agak dia burung? serat-serat nih.
tidurnya kalau ingat aja, kalau udah ngantuk ya tidur, nggak diatur mas kalau ini mas. Tuh. Tuh, mas suaranya agak serak-serak gitu. Tuh, mungkin banyak dahak juga kayak jadi mas. Tuh. Ini umur berapa nih? Ini kalau sama saya sih kayaknya kurang tahu pastinya mas. Kalau waktu itu sih sudah sama saya tuh udah mabung sekali udah sama saya nih mas. Jadi banyak juga peliharaannya ya mas ya? Ada Sementara burung, ini tiga. ada ayam Bangkok, Ayam apa? ada ayam kate, apalagi mas? Semut juga ya biasanya? Kalau semut sih saya nggak khusus pelihara, dia liar-liar gitu aja mas. Ini nggak dikawinin nih mas? Nggak ada, saya nggak tahu ini perempuan apa laki-laki. Oke guys, kita udah melihat-lihat peliharaannya Mas Boni. Makasih. Aslinya dari sudah mana, Mas? nonton. Saya dari Belitung, Tanjung Pandan. Salam-salam buat orang Belitung. Halo orang-orang Belitung, apa kabar semuanya? Sehat selalu ya. Ya. Jangan lupa tonton setengah-setengah aja nontonnya, jangan sampai habis. Siapin kotanya. Beli Kotanya, ya. Kalau enggak wifi ini ya kedai kopi boleh. Ya. Nontonnya. Mau ditonton juga boleh, gak ditonton juga gak apa-apa. Ya. Rugi tapi kalau nggak nonton ya. Rugi gak nonton. Ya. Oke.